Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman. Imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan apamusaykichis kay takiy runa Facundo Cabral nisqata, imarayku pay kanalninpi wichachimun askha mosoj videosta, chaymanta uchkitanman uchika qhawarisun, kunan p'unchay uj videon qhawarisun. Chantapis mañariyman kay runamasinchis kay Argentina suyumanta, tukuy suyusmanta pichus riqsinku kay takiy runata qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta, imarayku chay yachayta ñawriytawan hap'ikusun umanchispi. Chantapis qankuna yachankichisña kay takiy runa ancha yachayniyuq, noqa imatachus t'ukurisaj, imatachus sientichiwanqa chayta nirisaj. Kunan rimarisaj kay kastilla simipi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Facundo Cabral. En su canal van subiendo cada vez vídeos nuevos, de las cuales uno vamos a ver hoy. También pedirles a todos los hermanos argentinos y a todas aquellas personas que conocen de la historia de la vida de Facundo Cabral, que comenten en la caja de comentarios, así vamos a ir aprendiendo un poquito más de su vida artística, y así aprender más de él. Hoy vamos a escuchar Yo soy de aquí, Noqa kani kaymanta en quechua. Ya saben, ¿no? Lo que yo sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa imatachus kay sunquykichis umaykichispi sientikunkichis, imatachus kunkichis chayta qhelqarimuychis, noqa ñawriytawantaq qhelqamusaykichis chaskis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta. Cuando salí de mi casa, niño aún, mi madre me acompañó a la estación y cuando subí al tren me dijo: "Este es el segundo y último regalo que puedo hacerte. El primero fue darte la vida, el segundo, la libertad para vivirla". Tiene una manera de contar su vida que a uno, por lo menos a mí, hace que le escuche para pensar a ver qué es lo que nos va a enseñar, porque es una persona muy sencilla, pero al mismo tiempo transmite humanidad, se puede decir, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus rimamun, imaynatachus kawsakun yawar ayllunpi chayta nimusan, chantapis imatachus maman yachacherqa chayta. Chayman hina noqa uyarispa nini kay hina sumaq runa uyarina kana tiyan, imarayku yachanapaq imaynatachus kawsakusunman noqanchis, ¿sí? Kunan uyarina. Y no la defraudé. Por eso podés estar seguro que estás viendo a un hombre libre y feliz. Un hombre que por haber dado la vuelta al mundo hoy tiene derecho a decir: "Yo soy de aquí". Noqa kani kaymanta nin, ¿eh? Porque tengo un amigo, porque cantan las aves y siempre tengo abrigo, porque tengo un dolor y lo sufres conmigo, porque vos sos feliz y yo lo soy contigo. Buah, es una canción que quizás para muchos no significa nada, pero para mí sí. Es como decir que él conoció el mundo entero. De todas partes del mundo, yo creo que ha captado lo bueno y ha vuelto a su país. Es como decir: "Yo soy de aquí, pero he vuelto con más experiencia, con más sabiduría para compartir con mis amigos, con las personas que quizás en mucho tiempo no he podido compartir algo", ¿no? Muchas veces mucha gente sale al exterior, pero a veces lleva a su país todo lo malo. Lo malo de otros países en vez de llevar lo bueno. Y es cuando peor la sociedad se contamina. Nosotros deberíamos aprender lo bueno de muchas culturas, no lo malo. Lo malo debíamos eliminar, eso pienso yo. Noqa nini llaqta masis kay taki, kay pacha, kay pacha enterupin suman pay rin riqsiq tukuy suyusta. Chayman hina imatachus huk suyupi yachakun, sumaq yachayta llaqtanman apan. Imapaq yachachinanpaq runamasisninta, imaynatachus kawsakun. Imaynatachus sumaq runaman tukun chayta yachachiy munan. Noqa chayta t'ukurini. Wakin runas kay pachapi rinku waq suyusman. Imatachus apanku llaqtanman mana sumaqchu. Q'ala llaqtaqa llakipi kawsakun imarayku, suwanku, wañuchinku, tukuy ima ruwanku. Ma chayta ruwanachu. Noqanchis imachus mana sumaqtaqa qhipaman saqena tiyan. Imachus sumaqtaqa chayta yachana tiyan ñawpaqman rinapaq. Kunan uyarikunallapuni. Porque mi libertad se crece con la tuya. Es Aquí una frase, ¡buah! Mi libertad se crece con la tuya. Es como si la libertad tuya con la mía tiene que ser igual. Nunca puede ser mejor mi libertad que la tuya. Eso quiere decir que nunca podemos pasar por encima de otra persona por creernos superior. Eso es lo que entiendo. No sé si ustedes entienden. Noqa nini allin llaqta masis. Imaynatachus qan kacharisqa kani, noqa kacharisqa kani. Kikin kana tiyan. Wakinkuna mana hinatachu kawsachimunanku wakin runa masinchista. Wakin runa tukuy ima chaypi ninku kay hina millayta ruwanku, kunan huchachakunki, kunan hisk'amusayki nispa. Ni huchachakunchu, ni ima ruwanchu. Hinata llullakuspa runa masinchista hisk'achinku, wañuchinku. Patanta saruytawan ñawpaqman rimunanku. Ma chayta ruwanachu. Chayta niy munan noqapaq. Kunan uyarina. Canto Gardel, aquí luchó tu abuelo, aquí soñamos juntos con un mundo más bueno. Aquí yo tengo ganas, aquí no tengo miedo, aquí mi corazón es un fuego del cielo. Todos deberíamos luchar por un mundo mejor, ¿no? ¿De qué nos sirve pelear entre nosotros si hasta hoy en día no conseguimos nada? No sé qué dijo, pero yo voy a... Yo soy de aquí, donde el tiempo no importa. Voy a recorrerlo para aprender, porque yo estaba hablando y no lo escuché. Vamos a empezar. Yo soy de aquí. No, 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 no. Donde el No. Vamos a recorrer un poquito más aquí para. Ahora sí. Yo soy de aquí, donde el tiempo no importa, donde todo es presente, donde no me cuestionan. Yo soy de aquí, donde el hombre se calma y se pone a cantar en la primer ventana, porque aquí la mujer es la primera causa. ¡Wow! Es como decir, él no vive en el mundo de la destrucción, del racismo, del odio, no, vive en el mundo de hacer el bien. Y la prioridad de ese mundo es la mujer. ¿Por qué? Porque la mujer da vida. Si una mujer no pudiese parir un hijo, pues este mundo no estaría lleno de seres humanos. Es por eso importante no solamente valorar a la mamá, al papá, sino a la familia. Como cabezas de familia está el papá y la mamá. Ellos son los que nos educan. Es como le educó a Facundo Cabral, su madre. Le hizo completo. Muchos piden herencia cuando ya le dio todo sus padres, un cuerpo completo para poder desarrollar, desenvolverse en este mundo. Pero muchos se mutilan con la mente, se vuelven inútiles. Bueno, ahí van mis pensamientos, no lo sé. Noqa nini llaqtamasis, paynin, noqa tiyani kay pachapi maypichus sumaq kawsay tiyan. Imatachus ruwasqay sumaqnin. Chantapis ñawpaqman apana warmita. Imarayku warmiqa kawsay paqarichimun kay kawsaypi. Mana warmi paqarichimunmanchu kawsayta, kay pachaqa ch'usaq kanman, mani pi kanmanchu. Chayraykus nin pay warmitaqa sumaqta khuyakuna tiyan. Chayman hina ñawpaqman risunman. Chantapis noqa nini kay pachapiqa mama tata tataqa sumaq khuyakuna tiyan. Mamarayku tatarayku imatachus yachachiwanchis sumaqta chayman hina kawsakunchis. Wakinkuna mana sumaqtachu yachachinku chayraykus wakinkuna hasta saqerparinku chiqnikuspa. Qankuna yachanaykichis tiyan noqanchis sumaq kawsay mask'aspaqa sumaq yachachina tiyan wawasninchis ma yachachisun chayri mapuni sumaqtachu kawsasun. Kunan uyarinallapuni. Aquí descansaré del mundo y sus caminos. Aquí regresaré al polvo y al olvido. Quiero morir desnudo, morir como he nacido. Y debe ser aquí donde amé y fui querido. Wow. Volver con la frente bien alta. Uf, es lo que siempre dicen, ¿no? ¿Para qué acumular riquezas en este mundo si no vas a llevar cuando mueras? Tal como has nacido, igual vas a morir y enterrarte. Es por eso que digo, todos deberíamos tener lo que necesitamos, todos lo debíamos consumir lo que realmente necesitamos, no debemos excedernos como nos estamos excediendo. Nos excedemos en muchas cosas, pero no nos excedemos en sabiduría. Ahí sí que nos mezquinamos. Debería ser lo contrario, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiy runani imaynatachus kay kawsayman paqarimurqani q'ala runani ch'utulla kikin wañusaq. Chayraykus noqa nini imapaq noqanchis kay pachapi tukuy ima ruwanchis qullqarayku qhapaq runa kayrayku. Chayman hina chay imatachus ruwankiman chayta apankichu wañuspa. Chayraykus noqa nini noqanchis kawsayninchispi imatachus munanchis chayllata rantikunanchis tiyan, imatachus munanchis wawanchispaq chayllata ruwananchis tiyan. Wakin runasqa noqapaq tukuy imata chaypi qhapaq runa tantanku. Wañojtinkutaj nima apankuchu. Chayman jinataj wawasninku wayk'anakushanku qolqerayku wañuchikunku tukuy ima. Chaypis makusachu, eh? Kunan uyarinallapuni. Como debe ser. Muchas gracias. Gracias, Facundo. ¡Wow! Aquellas personas que siguen a Facundo yo creo que han visto muchos de sus videos que no he podido subir, pero poco a poco estoy subiendo, ustedes muy bien saben, de todos los artistas un video, porque no puedo abarcar tampoco a todos. Pero mi intención es, por lo menos, compartir un video para que ustedes luego vayan a sus canales a seguir escuchando sus canciones. De esa forma se apoya. También de la otra forma es suscribirse, comentar, dar like, compartir con todas sus redes sociales. Sabemos que Facundo hoy en día no está con nosotros, pero podemos hacerlo inmortal con todas sus ideas, con todo lo que nos ha dejado como herencia. Solamente depende de nosotros el poder escucharlo y poder pensar un poquito más. Noqa nini llaqtamasis, ichapis qankuna kay takikunata mana rinkichischu kanalnipi qhepanta. Qankuna rinaykichis tiyan, uyarimunaykichis tiyan, yachanaykichispaj astawan yachayta. Chayman hina, ichapis qankuna wajina kawsakunkichisman, sumaq kawsay chayankichisman. Noqa nini, kay takikunasmanta uchikitaman uchika wicharichimusani, man k'altuntachu atimuyman wicharichimuyta, imarayku askha takikunas. Chayman hina qankuna saqesaq kay link kanalniman qankuna uyarimuychis askha videos niyuq tiyan kanalninpi qankunapaq yachanaykichispaq. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun.